Fáilte roimh go dtíon físeáil le Sibéal agus Siún. I nómh taispeánamaí díobh chun is Prócaí Nollag a dhéanamh. Bronntanais brais an plí blasta gur féidir le idir ógus éasta dhéanamh gan ein stró. Seo iad na rudaí atá taistáil. Próca, Mísláin, seang na legúil agus fórna canna. ar dúis chuirmíd an srang isteach tríd an bhaine canna cosú le seo. Inis ceanglóimid an srang timpeall ar an bróca. Tá mína ag déanamh athchúrsála ina Prócaí agus ar na fánaí, agus is féidir leatsa chomá. Cúpla mísláin isteach daobh féin. Chur an bara air agus tháinig críochnathe. Buíochas le tuismitheoirí na Gaeltachta as an deis a thuairt dúin an físeo a chruthú. Má tá thuile óla siúibh tíorchaigh an siomh sa.